5, plano 2, toma 1. Aquí está el error. Por eso nos cuadra. Ya sabes más que yo de mis cuentas. Bueno, no quiero parecer un capullo por sacarte el tema. Pero dijiste que íbamos a cobrar ensayos y todavía no nos has pagado nada. Mario, es que me está costando mucho conseguir financiación para este montaje. No les gustó que su majestad confiara a la ciudad, a un italiano, pero viendo su trabajo. Es admirable. Sí, tenemos suerte de tener un monarca con ideas progresistas. ¿Y la serie es buena? Bueno. Es un culebrón. Pero me pagan muy bien.